He visto en sueños una ciudad junto al mar, una ciudad luminosa, de avenidas anchas y edificios altos que parecían tocar el cielo. Allí la gente caminaba deprisa, con los ojos llenos de luz artificial, confiando en que el mar, ese horizonte inmenso y manso, seguiría siempre en su lugar. Pero un día el mar cambió de voz. Ya no cantó, rugió, y su rugido era antiguo, como si viniera desde el principio de los tiempos. He comprendido que cuando la creación levanta la voz, no lo hace para destruir, sino para recordar. El mar se abrió, dicen los relatos antiguos, para liberar. Pero en mi visión el mar se abrió para mostrar lo que había guardado bajo su silencio. Siglos de olvido, restos de promesas, los rostros perdidos de los que un día miraron al cielo con esperanza. He sentido ese mar en mi interior muchas veces, un mar que guarda tanto dolor, tanta memoria, tanta espera. Y he comprendido que cuando el corazón se abre así, también puede hundirse todo lo que ya no pertenece a la vida. He caminado por ciudades donde el ruido impide escuchar la marea, donde el asfalto ha cubierto el pulso de la tierra. Allí el hombre ha creído que puede detener el curso del agua, que puede mandar sobre las olas. Pero el mar no obedece. Su paciencia no es sumisión, es advertencia. He aprendido que lo divino se manifiesta también en los elementos, no como castigo, sino como memoria. Cuando el mar se mueve, la humanidad se ve reflejada, inmensa y frágil al mismo tiempo. He sentido que cada ola es una respiración de Dios, y cuando las aguas se levantan, no es furia, es llamada. La ciudad que se hunde no es solo un lugar, es el alma colectiva que se ha olvidado de su raíz. He visto cómo las sociedades se elevan sobre cimientos de poder, de orgullo, de velocidad, y en el momento más alto, un temblor suave, apenas perceptible, anuncia que nada construido sin humildad puede durar. Recuerdo una tarde en la costa. El viento soplaba con fuerza y el mar parecía agitado por una vida propia. Un anciano pescador me dijo: «El mar no destruye, el mar devuelve». Años después comprendí la verdad de esas palabras. El mar devuelve lo que el hombre quiso enterrar. La verdad, la compasión, la medida, todo vuelve aunque tarde. Y cuando vuelve, no lo hace con venganza, sino con justicia. He pensado que quizás cada generación tiene su propio mar que abrir y su propia ciudad que dejar hundirse. No siempre se trata de muros ni de edificios, sino de hábitos, de certezas, de estructuras que ya no dejan respirar el alma. Cuando la vida se estanca, el mar interior comienza a moverse. A veces parece destrucción, pero es purificación. He sentido ese oleaje dentro de mí cuando la fe parecía ausente, cuando el silencio era demasiado pesado. Pero después del ruido, llega la calma, y en la calma algo nuevo florece. He aprendido que la caída no siempre es derrota, que hay hundimientos que liberan. Lo he visto en las personas que pierden todo lo que creían necesario, y en medio de la pérdida, encuentran una paz que nunca habían conocido. Así también las ciudades del alma deben hundirse para renacer. Las aguas que destruyen también lavan, y cuando el agua se retira, lo que queda es más puro, más verdadero. He comprendido que el mar guarda memoria de lo sagrado, que sus olas, aunque parezcan errantes, obedecen un ritmo más alto. Las civilizaciones se elevan y caen, pero el mar sigue. Es testigo, no enemigo. Su profundidad guarda lo que la tierra no quiso escuchar. Por eso, cuando se abre, no es solo un fenómeno, es una revelación. El agua muestra lo oculto, y lo oculto, al salir a la luz, nos confronta con lo que hemos olvidado. He sentido que el mar se parece al alma humana, inmenso, cambiante, profundo.
En su superficie puede haber tormenta, pero en el fondo reina una calma que nada altera. Así también el espíritu puede temblar, pero no se destruye. He aprendido a confiar en esa quietud del fondo. A veces el mundo parece hundirse, pero lo que se hunde no es la vida, es la ilusión. La vida, como el fondo del mar, permanece. Pienso en la ciudad hundida, en sus calles convertidas en corrientes, en sus luces apagadas, en los rostros que miran el agua sin comprender. Esa imagen me persigue, no como tragedia, sino como símbolo. Todo lo que no está en armonía con la verdad termina cediendo. No hay poder que pueda resistir el movimiento del amor cuando se vuelve marea. He comprendido que la compasión también puede ser tempestad. Destruye lo que oprime para dar paso a lo que respira. He caminado por pueblos arrasados por el mar y he visto, entre los restos, flores nuevas crecer sobre la arena. La vida no se rinde. Lo he sentido en las miradas de quienes comienzan de nuevo, sin quejas, sin reproches, con una esperanza que no tiene explicación. Allí comprendí que el verdadero milagro no es que el mar se calme, sino que el corazón humano siga creyendo después de la tormenta. El mar, cuando se abre, revela caminos imposibles, pero esos caminos no son para escapar, sino para comprender. He aprendido que toda apertura, incluso la dolorosa, tiene una enseñanza escondida. Cuando el alma se abre, lo primero que sale no es la luz, sino el dolor. Solo después de atravesar ese abismo llega la claridad. Quizás por eso el mar se abrió antes de cerrarse sobre la ciudad, para mostrar lo que debía ser redimido, no castigado. He pensado que tal vez Dios no envía las aguas para destruir, sino para limpiar la memoria, para devolver al mundo la inocencia que perdió entre las piedras. Lo he sentido al ver la lluvia caer sobre ruinas. El agua no distingue, no elige, simplemente purifica. Así también la misericordia divina alcanza todo, incluso lo que parecía perdido. He aprendido que la fe, como el mar, tiene su propio ritmo. A veces se retira y nos deja caminar sobre la arena seca. Creemos que se ha ido, pero solo está reuniendo fuerza para volver. Luego regresa con una ola que nos cubre y nos enseña de nuevo a confiar. He sentido ese vaivén en mi vida espiritual, esa alternancia entre claridad y oscuridad, y he comprendido que ambas son necesarias. Sin marea baja no habría descanso. Sin marea alta no habría renovación. He visto ciudades construirse sobre arenas de soberbia. He visto templos levantados sin oración, palabras dichas sin alma, promesas hechas sin amor. Todo eso termina hundiéndose, tarde o temprano, no como castigo, sino como retorno al origen. Lo he comprendido así. El mar no roba, devuelve al silencio lo que el ruido había profanado. En mi oración he sentido que, cuando el agua cubre todo, lo único que permanece es lo esencial: el aliento, la fe, la presencia. He pensado que tal vez el hundimiento de la ciudad sea, en realidad, el despertar del corazón. Cuando todo se borra, lo que queda es Dios, y en Él no hay destrucción, solo inicio. He caminado por playas después de las tormentas. Entre restos de madera y redes rotas, he encontrado pequeños objetos intactos. Una concha, una cruz, una fotografía. Son signos, pequeñas resistencias contra el olvido. Y he sentido que así también resiste el alma. Aunque todo parezca perdido, algo queda flotando, lo suficiente para volver a comenzar. Quizás el mar, al abrirse, quiso enseñar a la humanidad la diferencia entre lo que flota y lo que se hunde. Se hunde el orgullo, flota la fe. Se hunde la prisa, flota la compasión. Lo que nace del amor no se destruye, solo se transforma. He aprendido que cada caída del mundo es también una oportunidad
para que el alma recuerde su profundidad. Y cuando el mar finalmente se cierra, cuando la ciudad desaparece bajo el agua, el horizonte vuelve a ser limpio. No queda huella del ruido, solo un reflejo azul que parece infinito. En ese reflejo está la promesa. Todo lo que se hunde en Dios renace. He comprendido que el mar y la ciudad no son enemigos. Son dos movimientos del mismo misterio, la vida que construye y la vida que renueva. Lo uno sin lo otro sería incompleto. Y tal vez eso sea la fe. Aceptar que hay momentos en que el mar debe abrirse y otros en que la ciudad debe hundirse para que el alma recuerde quién manda sobre las aguas. He seguido viendo esa ciudad sumergida en mi oración, no como ruina, sino como semilla. Bajo las aguas, los muros se disolvieron y lo que antes era cemento se volvió arena, arena que alimenta, que deja pasar la vida. Las ventanas se llenaron de algas, los templos se convirtieron en jardines. Los restos de las calles ahora son cauces donde nada la memoria. He comprendido que cuando algo se hunde en las profundidades de Dios, no desaparece, se transforma. Lo visible muere, pero el sentido permanece. He pensado en cuántas veces el alma construye sus propias ciudades, con muros de certezas, con torres de orgullo, con plazas de vanidad. Ciudades interiores donde uno se encierra creyendo que ha encontrado seguridad. Pero llega un momento en que la vida, como el mar, llama a la puerta. Y esa llamada no puede ser ignorada. He sentido esa llamada como un rumor que crece, una marea que no pide permiso, que entra suavemente hasta llenar todo lo que estaba vacío. He aprendido que no hay ciudad eterna en la tierra. Todo lo que el hombre levanta con sus manos está destinado a volver a la tierra, al polvo, al agua. Lo he visto en los ojos de quienes pierden lo que amaban, en los pueblos arrasados, en los templos olvidados. Al principio hay llanto, pero después aparece una calma misteriosa, como si el alma reconociera que lo que se fue no era lo esencial. Lo esencial queda en lo que no puede hundirse: la fe, la bondad, la presencia. He sentido que el mar, cuando arrasa, no es enemigo, es memoria en movimiento, devuelve al mundo su equilibrio. El hombre olvida su pequeñez, pero el mar la recuerda, no como castigo, sino como verdad. Y en esa verdad hay consuelo, porque lo pequeño también es amado. Lo divino no se encuentra en la cima de las torres, sino en el fondo donde la corriente es lenta y la vida florece sin ruido. He caminado por las playas después del desastre. Las huellas de la marea estaban aún frescas. Había silencio, pero no vacío. La naturaleza respiraba otra vez. Los pájaros volvían a posarse sobre las ruinas. Los hombres, cansados, se reunían alrededor de pequeñas fogatas. Compartían lo poco que quedaba. En ese gesto, sencillo y puro, vi renacer algo que las luces de la ciudad habían olvidado: la fraternidad, la necesidad del otro, la humildad de recibir y de ofrecer. He comprendido que el mar, al hundir, también une. Las aguas no preguntan de qué lado estaban los hombres, ni qué nombre llevaban sus banderas. Cubren todo con la misma compasión. Tal vez así obra la misericordia divina, igualando, borrando las fronteras del ego y del miedo. Bajo el agua, todos somos principio, y en ese principio no hay diferencias, solo vida buscando respirar. He pensado en la primera vez que vi el océano. Era niño. Recuerdo que me impresionó su movimiento, esa fuerza que parecía infinita y al mismo tiempo tan tranquila. Me acerqué a la orilla y cuando la espuma tocó mis pies, sentí que algo me hablaba, no con palabras, sino con presencia. Años después comprendí que ese lenguaje es el mismo que Dios usa. No grita, toca, no exige, acaricia.
El mar y la fe comparten ese misterio. He visto cómo la humanidad intenta contener al mar con muros y máquinas, como si quisiera encerrar lo sagrado. Pero el agua siempre encuentra un camino. No se enfrenta, persiste. Lo mismo ocurre con lo divino. Puede ser ignorado, pero nunca detenido. He sentido esa persistencia en mi propia vida cuando intentaba controlar todo, y el amor de Dios regresaba por rendijas que yo no había visto. He aprendido que hay que dejar que algo se hunda para que algo nuevo flote. Las ciudades interiores, las costumbres, las seguridades, todo debe pasar por el agua alguna vez. No hay renacimiento sin inmersión. Así como el mar guarda los restos del pasado, el alma guarda los restos de su historia. Y solo cuando las aguas se mueven, esos restos se liberan, se transforman, se vuelven alimento para la nueva vida. He sentido que el hundimiento de la ciudad es también el regreso del hombre a su verdad. Durante mucho tiempo ha querido caminar sobre el agua sin mojarse, pero el mar enseña que para conocer su fondo hay que entrar. No hay fe sin inmersión, no hay amor sin riesgo, no hay vida sin entrega. Lo que se protege demasiado se estanca y lo que se entrega florece. Recuerdo una noche de tormenta. El mar golpeaba con furia las rocas. Desde el puerto, los pescadores observaban sin poder salir. El cielo era una sola sombra. Yo permanecía en silencio, escuchando, y en ese estruendo entendí algo que nunca he olvidado. El mar no destruye para vengarse, destruye para limpiar. Su furia no es maldad, es exceso de verdad. Y la verdad, cuando llega, no deja piedra sobre piedra, pero sí deja paz después del derrumbe. He visto también que las aguas del alma, cuando se calman, dejan tras de sí una claridad imposible de alcanzar de otro modo, como si cada ola que arrasó se convirtiera en luz. Quizás así obra Dios, purifica a través del movimiento, ilumina a través del dolor, enseña a través de la pérdida. He aprendido que el amor verdadero no protege de la tormenta, acompaña dentro de ella. He sentido que la ciudad hundida no es ruina, sino semilla. En el fondo del mar, los corales crecen sobre los restos, los peces encuentran refugio, la vida continúa. Así también con nosotros. Lo que creíamos perdido se vuelve cimiento de algo nuevo. La fe no elimina el pasado, lo transforma. He comprendido que incluso los errores pueden volverse raíz si se dejan tocar por la misericordia. He pensado que quizá el mar se abre solo para quienes están dispuestos a cruzarlo. Los demás lo verán como amenaza, pero quien confía sabe que detrás del ruido hay un camino. He sentido ese camino muchas veces, estrecho, incierto, pero real. Es la senda del alma que decide avanzar, aunque no vea la otra orilla. Y en esa decisión silenciosa se revela la grandeza de lo humano, la capacidad de creer cuando todo tiembla. He comprendido que Dios no detiene las aguas, las acompaña, no quita el miedo, lo atraviesa con nosotros. El milagro no está en evitar el mar, sino en caminar dentro de él sin perder la fe. Y cuando la ciudad se hunda y el alma se quede sin suelo, entonces aparecerá la verdad desnuda, que no necesitamos tanto para seguir vivos, solo un corazón que sepa esperar. He sentido que la paz no llega cuando el mar se calma, sino cuando el alma aprende a confiar aún con las olas. Porque el amor de Dios no se mide en tranquilidad, sino en presencia. Incluso en el fondo, cuando todo parece perdido, esa presencia permanece. He estado en ese fondo y puedo decirlo. Allí no hay oscuridad, hay profundidad. Allí donde creemos morir, comienza la vida. Y cuando el mar vuelva a cerrarse, cuando la ciudad desaparezca de los mapas, el mundo recordará lo que el agua quiso enseñar, que nada humano se pierde si fue amado, que nada que se entrega
al océano de Dios se ahoga. He visto el reflejo del sol sobre las aguas quietas después del desastre, y era hermoso, sereno, nuevo. He comprendido que el fin no existe, solo hay transformación. El mar sigue abriéndose en el corazón de quien se atreve a mirar con fe. Las ciudades seguirán hundiéndose en lo invisible hasta que comprendamos que la verdadera tierra firme no está bajo los pies, sino dentro. Allí donde el alma descansa, el mar ya no amenaza, el agua ya no divide, la profundidad se vuelve hogar. Y así, cuando todo parezca acabado, cuando el ruido del mundo se apague bajo las olas, quedará lo eterno, el resplandor suave de la gracia sobre el agua, la memoria del amor que nunca se hunde, la paz que flota aún sobre las ruinas del tiempo. Allí, entre el cielo y el mar, el corazón humano encontrará su lugar y comprenderá, por fin, que en Dios nada se pierde, todo se transforma en eternidad. He seguido contemplando el fondo de ese mar, no con los ojos del cuerpo, sino con los del alma. Allí abajo, donde la ciudad se deshizo, la luz llega distinta, no hiere, acaricia, todo se mueve despacio, como si el tiempo hubiera dejado de correr. He sentido que el mar en su profundidad guarda la calma que el mundo perdió en la superficie. Lo que arriba es ruido y prisa, abajo es respiración. Quizás así sea también el corazón humano, lleno de oleaje en sus pensamientos, pero sereno en su fondo más secreto. He aprendido que hay una sabiduría en el hundimiento. La tierra enseña a resistir, el viento enseña a moverse, pero el agua enseña a ceder. Ceder no como derrota, sino como entrega. En las corrientes profundas no se lucha, se confía. He sentido ese llamado en los momentos en que la vida parecía sacudirme con fuerza. Cuando uno se abandona, el mar no destruye, sostiene. Lo divino actúa igual, con movimientos invisibles que solo se comprenden cuando ya ha pasado la tormenta. He pensado en las generaciones que vivieron en aquella ciudad desaparecida. Sus sueños, sus palabras, sus gestos siguen flotando en la memoria del agua. Nada se borra del todo. Todo lo que alguna vez fue pronunciado con amor permanece. Quizás por eso, cuando el mar ruge, también reza. Cada ola es una oración por lo que fue y por lo que vendrá. He comprendido que el mar, más que castigo, es un sacramento del tiempo. Reúne, une, limpia, devuelve. He sentido en el alma que el agua no destruye las historias, las guarda. Las ciudades que se hundieron no son ruinas perdidas, son semillas. Lo he visto en los arrecifes que crecen sobre los templos caídos. La vida usa lo que se derrumba para levantar nueva belleza. Así también Dios. Nada de lo que se entrega con sinceridad se desperdicia. Aún el error, si se ofrece, puede transformarse en raíz. He aprendido que el hundimiento enseña la humildad que el triunfo no puede dar. La soberbia se alimenta de altura, la sabiduría de profundidad. Por eso, cuando el alma desciende, no cae, desciende para ver desde otro lugar. Lo he sentido al envejecer, al mirar atrás y entender que cada pérdida era un paso hacia la sencillez. La profundidad no se alcanza corriendo, sino rindiéndose. Recuerdo un día en que el mar estaba completamente quieto. Parecía un espejo. No había viento, ni gaviotas, ni olas. Todo era silencio. Me quedé observando hasta que comprendí algo que cambió mi manera de creer. El mar reflejaba el cielo no porque se esforzara, sino porque estaba en calma. Así también el alma solo refleja a Dios cuando deja de agitarse. El reflejo no se busca, se permite. He pensado en el instante en que la ciudad empezó a hundirse. Nadie lo notó al principio. Fue un leve temblor, una grieta imperceptible. Así ocurre también con el alma cuando se aleja de su centro. No se derrumba de golpe, se hunde lentamente, distraída,
hasta que la superficie se quiebra. Pero en ese momento de ruptura, cuando todo parece perdido, entra la gracia, porque solo lo roto puede dejar pasar la luz. He comprendido que Dios no reconstruye como el hombre. El hombre levanta muros, Dios crea corrientes. Donde el ser humano ve ruina, Él ve camino. Donde el hombre llora la pérdida, Él ve oportunidad para un nuevo nacimiento. Lo he sentido en mis años de fe. Cada vez que algo en mí se desmoronó, fue porque había algo más verdadero esperando nacer. He visto en la gente que sobrevive a las aguas una mirada distinta. No es tristeza ni orgullo, es una paz que no se explica. Han visto lo que está más allá del miedo. Saben que todo lo material es pasajero y por eso caminan livianos. Me he encontrado con ellos en pueblos costeros, reconstruyendo con manos temblorosas, riendo entre ruinas. Son testimonio vivo de que el amor puede más que cualquier marea. He aprendido que el mar, cuando parece enojado, no odia, solo recuerda. Recuerda que la tierra fue suya una vez. Recuerda que el hombre nació de su polvo y su aliento. En su furia hay nostalgia, no castigo. Lo he sentido al escuchar las olas de noche. Hay en su sonido una ternura antigua, una tristeza inmensa que, sin embargo, consuela. Quizás sea la voz de Dios diciéndonos: vuelvan, no se olviden de dónde salieron. He comprendido que el miedo al mar es, en el fondo, el miedo a lo infinito. Tememos su inmensidad porque nos recuerda la nuestra. Nos hace ver que no controlamos nada, que todo lo que creemos poseer es prestado. Pero cuando se acepta esa verdad, la inmensidad deja de asustar y empieza a abrazar. He sentido esa reconciliación dentro de mí. Ya no temo al abismo, porque sé que también allí está la presencia. He pensado que, así como la ciudad se hundió bajo las aguas, la humanidad de hoy podría hundirse bajo su propio peso si no aprende a dejar ir el exceso de poder, de velocidad, de orgullo. Todo eso acumula agua hasta que el suelo cede. Lo he visto en las sociedades que olvidan su compasión, en los pueblos que confunden progreso con dominio. Tal vez el mar no necesite abrirse otra vez, bastará con que el corazón recuerde. He sentido que lo más divino del agua es su docilidad. Se adapta, se acomoda, abraza lo que toca. Nunca se impone, pero todo lo transforma. Así obra también la gracia. No entra por la fuerza, entra donde se le permite, y poco a poco va puliendo las aristas del alma hasta dejarla transparente. Quizás el mar que cubrió la ciudad no fue una condena, sino una purificación invisible. He aprendido que la fe necesita hundirse de vez en cuando para fortalecerse. Si solo flota en la superficie, se queda en la ilusión. Es en la profundidad donde la fe se vuelve verdad. Allí, donde no hay luz ni ruido, el alma escucha lo que antes ignoraba. He estado en ese fondo y he descubierto que no hay oscuridad que no tenga un resplandor escondido. Recuerdo haber visto una vez una barca volteada, arrastrada por la corriente. La gente pensaba que era un símbolo del fin, pero un niño señaló hacia el horizonte y dijo: «Está volviendo a casa». Esa frase se me quedó grabada. Quizás todo lo que el mar toma está simplemente volviendo al origen. Lo mismo el alma. Cuando se entrega, no se pierde, regresa. He comprendido que no hay abismo que pueda separar al hombre de lo divino, ni el mar más profundo, ni la noche más larga. Todo hundimiento es tránsito, y cuando uno deja de resistirse, el miedo se disuelve como sal en el agua. Queda solo la certeza de que lo invisible sostiene, de que la vida continúa más allá del fin. He sentido que el mar, después de todo, no es frontera, sino promesa. Una puerta abierta hacia lo eterno,
Bajo sus olas duerme lo que el hombre no comprendió, esperando ser recordado. Tal vez cada uno de nosotros lleve dentro esa misma profundidad, un océano silencioso donde la presencia habita. Y cuando finalmente lo aceptamos, la tormenta cesa, la ciudad desaparece y el alma descansa. El mar sigue ahí, respirando despacio, paciente. En su superficie se refleja el cielo. Ya no hay diferencia entre uno y otro. Todo es claridad, todo es calma. He sentido que así es también la unión con Dios, no un lugar, sino una transparencia. Cuando el alma deja de luchar contra las aguas, se convierte en ellas, y en esa entrega encuentra su paz. Entonces comprendo que la historia del mar y de la ciudad no termina en el hundimiento, sino en la reconciliación. Lo que fue destruido se vuelve raíz. Lo que se perdió se vuelve canto. El mar calla, y en su silencio se escucha una promesa. Nada verdaderamente vivo muere, solo cambia de forma. Y en ese último reflejo, bajo la luz serena de la tarde, he sentido que toda la creación reposa. Las aguas brillan, el aire se aquieta, el alma comprende. No hay final, solo profundidad, solo presencia, solo Dios respirando, eterno, sobre un mar que ya no amenaza, sino bendice. He seguido contemplando la imagen de ese mar abierto y esa ciudad hundida, como si en ella se resumiera la historia entera de la humanidad. Cada vez que cierro los ojos, la veo de nuevo. Las torres se inclinan lentamente, las luces se apagan una a una, y en lugar del ruido queda solo el murmullo de las corrientes. No hay gritos, no hay caos, solo una despedida inmensa, digna, inevitable. He comprendido que el hundimiento también puede ser un acto de gracia, que a veces la misericordia llega en forma de disolución. He pensado que el mar, al abrirse, no solo separa aguas, también separa tiempos. Detrás de él queda el pasado, delante la posibilidad, en medio el alma suspendida, sin suelo bajo los pies, sin horizonte todavía visible. Es en ese espacio donde el hombre se encuentra a sí mismo. He sentido ese vacío más de una vez, cuando la fe calla, cuando la esperanza parece no tener sentido. Y siempre, después de ese silencio, llega una presencia nueva, más honda, más serena. He comprendido que Dios no reconstruye lo que se hundió tal como era. No devuelve lo perdido en la forma antigua, lo transforma, lo eleva, lo devuelve con un significado nuevo. Lo he visto en los corazones que atravesaron la pérdida y renacieron con una dulzura que antes no tenían. Lo he visto en los ojos de los que sufrieron y, sin embargo, aprendieron a amar sin miedo. Esos ojos son como el mar después de la tormenta. No olvidan, pero ya no amenazan. He sentido que la ciudad hundida representa también al hombre que se creyó eterno. Esa parte de nosotros que quiso construir una seguridad sin Dios, una felicidad sin alma, un poder sin compasión. Todo eso debe hundirse para que lo verdadero pueda surgir, no como castigo, sino como retorno. El amor divino no destruye, purifica, y la purificación siempre duele, pero detrás de ese dolor hay una paz que no se puede nombrar. He caminado por ruinas y he notado que el silencio allí no es vacío, es presencia. Algo respira entre las piedras rotas, algo que no murió. Lo mismo ocurre en el alma después del derrumbe. Lo que queda en pie no es lo viejo, es lo esencial. He aprendido a reconocer ese resto. No siempre brilla, a veces apenas palpita, pero es suficiente para reconstruir. La esperanza es así, una brasa en medio del agua. No se apaga, solo espera. He pensado en la tierra después del mar, en ese momento en que las aguas retroceden y la arena húmeda queda expuesta, suave, limpia, sin huellas. Ese instante es sagrado.
Todo está listo para comenzar de nuevo. No hay ruido, no hay prisa, solo el rumor lejano de las olas. He sentido en mí ese mismo comienzo cuando he logrado dejar atrás el peso del pasado. La fe, cuando se renueva, se parece a esa playa después de la marea, vacía, pero fértil. He aprendido que el hombre no pertenece a la ciudad ni al mar, sino al espacio entre ambos. Es el lugar de tránsito donde nada es seguro, donde solo la confianza sostiene. He vivido ahí mucho tiempo, en el borde de lo que se hunde y lo que nace. Es un terreno frágil, pero allí la oración se vuelve verdadera, porque ya no pide, solo escucha. Recuerdo una mañana en que el sol se reflejaba sobre el agua y parecía que el cielo bajaba a besar el mar. En ese instante comprendí que no hay separación entre lo de arriba y lo de abajo, solo diferentes formas de un mismo respiro. La ciudad hundida y el cielo se miraban a través del agua, y entre ellos flotaba la promesa de lo eterno. He sentido que la creación entera es ese reflejo, un diálogo continuo entre lo visible y lo invisible. He comprendido también que lo que llamamos destrucción no siempre es el fin. A veces es la misericordia en movimiento. El mar no vino a castigar, vino a recordar. Recordar al hombre que no se pertenece, que todo lo que edifica sin amor se disuelve y que solo lo que nace del amor permanece. Lo he aprendido en las pérdidas, en las despedidas, en los silencios. Nada de lo amado se pierde, todo lo amado regresa transformado. He sentido que en el fondo del mar no hay oscuridad, sino una luz diferente, como si viniera desde dentro de las aguas. Esa luz no hiere, envuelve. Es la misma que he sentido en la oración cuando el alma ya no tiene fuerzas para pedir y solo descansa. Es una luz que no enseña, consuela. Quizás así es la presencia divina en su forma más pura. No impone, abraza. He pensado que, si la humanidad aprendiera a mirar como el mar, entendería la paciencia del tiempo. El agua nunca se apresura, pero llega a todas partes. No olvida, no se detiene. Su fuerza está en su suavidad. He comprendido que esa es también la fuerza del amor de Dios, una constancia que no se cansa, una ternura que, poco a poco, disuelve incluso las piedras más duras. He caminado por playas donde la gente reconstruía lo perdido. No buscaban repetir lo anterior, sino crear algo más simple. Menos muros, más espacio, más cielo. He visto cómo los niños jugaban sobre la arena que antes fue una calle. Ellos no conocían la ciudad, solo el presente. En su risa comprendí que la vida siempre se renueva por quienes no miran atrás. Quizás esa sea la verdadera sabiduría, dejar que el pasado se hunda para que el futuro pueda respirar. He sentido que el mar no se lleva a los hombres, los guarda. Que todo lo que se entrega a él vuelve, de alguna manera, multiplicado. He aprendido que la fe no consiste en evitar la marea, sino en confiar en que, aún bajo las aguas, algo nos sostiene. He sentido esa certeza en los momentos más oscuros, cuando la vida parecía hundirse, y sin embargo una paz invisible me mantenía de pie. Esa paz no es mía, es de Dios. He comprendido que el alma que acepta su hundimiento deja de temer. El miedo nace del deseo de controlar. Pero quien ha pasado por el abismo y ha vuelto, sabe que no hay abismo que no lleve de nuevo a la luz. La muerte misma es solo un cambio de profundidad. Nada se pierde, todo se transforma. El mar enseña eso sin palabras. Cada ola que muere en la orilla vuelve a nacer un instante después. He pensado en las ciudades del mundo que hoy viven su propio hundimiento, en sus luchas, en sus soledades, en su cansancio. Tal vez no lo vean, pero el mar ya se está abriendo en su interior, no para castigarlas, sino para renovarlas. Cada crisis,
Cada pérdida es una invitación a dejar que las aguas limpien. La humanidad renacerá cuando aprenda a hundirse sin miedo, sabiendo que la vida la espera del otro lado. He aprendido que el final del mar no es la orilla, sino la unión con el cielo. Allí donde el azul del agua y el azul del aire se confunden, donde ya no hay frontera, solo infinito. Así también la fe, cuando llega al límite, se disuelve en lo eterno. He sentido esa unión como una certeza suave, que nada puede separarnos de lo divino, porque lo divino habita incluso en lo que se desmorona. Y cuando miro una última vez esa ciudad dormida bajo el agua, no siento tristeza, siento gratitud. El mar la cubrió con piedad, no con ira. Le devolvió el silencio que había olvidado, la humildad que había perdido. Y sobre ese silencio, el mundo respira otra vez. He comprendido que el verdadero milagro no fue que el mar se abriera, ni que la ciudad se hundiera, sino que el amor siguiera intacto entre ambos. Ese amor invisible que une lo que el agua separa, que ilumina lo que el tiempo borra, que sostiene lo que ya no tiene forma. Y al final solo queda eso, el resplandor tranquilo del horizonte, la certeza de que nada termina, y el corazón en paz, respirando al ritmo de Dios como el mar después de la tormenta. He pensado mucho en el destino de aquella ciudad sumergida y en el mar que la cubrió. Durante un tiempo creí que era una historia de pérdida, pero con los años he comprendido que era una historia de regreso. Todo lo que el agua se llevó no desapareció, fue devuelto al silencio, al origen, al lugar donde lo humano y lo divino se confunden en una misma respiración. Quizás ese sea el fin de todo, no el hundimiento, sino el retorno. He visto en la oración cómo las calles de la ciudad bajo el mar ya no son ruinas, sino caminos de luz. Las piedras se han vuelto suaves, los templos son arrecifes, las ventanas están llenas de vida. Los peces cruzan las plazas antiguas como si recorrieran la memoria del mundo. Allí, en ese silencio profundo, la creación parece haberse reconciliado consigo misma. Lo que antes fue orgullo, ahora es calma. Lo que fue prisa, ahora es equilibrio. He sentido que incluso la destrucción puede ser bendecida cuando revela lo que el alma había olvidado. La paz que llega al rendirse. He comprendido que el mar no castiga, recoge. Su abrazo puede parecer terrible, pero es abrazo. Cuando lo humano se disuelve en su corriente, algo de lo divino emerge. Así es la vida, un continuo ir y venir entre la forma y la transparencia. Todo lo que resistimos termina regresando a ese gran océano donde la voluntad de Dios se hace una sola con la nuestra. He aprendido que el fin de las ciudades y de los imperios no es tragedia, es la oportunidad para que el espíritu recuerde lo eterno. Lo que los hombres construyen con las manos se agota, pero lo que construyen con el corazón queda más allá del tiempo. Y así, bajo el agua o sobre la tierra, el amor sigue intacto. He sentido en el fondo del alma que no hay profundidad que no contenga luz. Lo comprendí mirando el mar de noche. Parecía oscuro, pero cada ola traía destellos diminutos, como respiraciones de estrellas. Pensé entonces que el alma también brilla así en su oscuridad. Pequeñas luces que no mueren, incluso cuando el mundo se apaga. Esa es la presencia silenciosa, constante, fiel. He pensado que el mar, al cerrar sus aguas sobre la ciudad, no la sepultó, la consagró, la envolvió en un manto azul y la entregó al descanso, como un sacerdote que cierra los ojos del que duerme. Y sobre esa quietud, el cielo se inclinó, reflejándose en la superficie. Entre el cielo y el mar no quedó frontera, solo claridad. Tal vez así será el final del tiempo.
un mundo sumergido en la paz, una humanidad entregada sin miedo a la profundidad de Dios. He comprendido que todo lo que amamos verdaderamente termina en sus manos. Las casas, los cuerpos, las palabras, todo volverá a la corriente que lo hizo posible. Y cuando eso suceda, no habrá pérdida, sino plenitud, porque lo que se disuelve en el amor no se destruye, se expande. Recuerdo haber caminado una tarde junto al océano, después de una gran tormenta. La playa estaba vacía, el aire quieto. Sobre la arena quedaron solo fragmentos de madera y conchas, huellas de lo que fue. Pero había una belleza en ese paisaje que no puedo olvidar. Era la belleza del mundo que ha pasado por el dolor y ha sido purificado. Allí comprendí que la vida no teme al fin, porque el fin no existe, solo la transformación. He sentido que, así como el mar se abrió para mostrar el abismo y luego se cerró con calma, también el alma se abre a veces para ser curada. Y cuando vuelve a cerrarse, ya no es la misma. En su interior guarda la profundidad de lo divino. En esa profundidad no hay ruido, no hay miedo, solo un silencio tan vasto que parece contener todas las voces del mundo. He aprendido que el corazón humano, cuando se rinde, se vuelve como el mar, capaz de reflejar el cielo, de acoger la vida, de perdonar todo. Ese es el verdadero milagro. Que la fe transforme la tempestad en horizonte, que la herida se vuelva fuente, que la pérdida se vuelva canto. Y ahora, al mirar por última vez ese horizonte donde el agua y el cielo se abrazan, siento una paz que no se puede decir con palabras. La ciudad descansa, el mar también, y el alma, que fue testigo de todo, comprende que todo esto, el hundimiento, la apertura, la calma, era solo una forma de amor. El sol se inclina y el reflejo dorado cubre el agua como una bendición final. El viento trae olor a sal y a silencio. Todo está en su lugar. Lo que fue tierra, agua. Lo que fue ruido, calma. Lo que fue miedo, confianza. Y mientras la tarde se apaga suavemente, siento que también yo me disuelvo en esa quietud. Ya no hay separación, ni dolor, ni espera. Solo una paz inmensa, antigua como el mar, ligera como la fe. El mar se ha cerrado, la ciudad duerme, y en lo profundo Dios respira.